Amasa takin, Impact TV Kuki Channel insung mite jouse nitah pha. Hun masa ibol jing ma bangun, tuni tah hun ahinle, Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show 34 vei channa itung tou tauva, tuni hun ahinle guest khat inei kit o, ama chu kakeng ahin aum a, inam sunga dinga lasak them a hung minthang thak, tangval Jajai Singsit ahi. Impact TV Kuki Channel in talk show a dingin chilna ala kinei ba bangin aman le ngaikhok takin aboina tampi te hung taisan a, Jetakmun Studio ahin kihoulim thei dinga hung kalsonna chungin keima nungak Hoisalem in tangval Jajai la chungin kipah thu kahung gen ahi. Kei jong kakipah e. Kihoulimna ipat ma ahin nangma mimal kitaklatna, self introduction, la min tak bang ahi, kum bangjat mi la hitam, chule insung chanchin chomcha mo, la vak gen thei dim? Kei hi kamin tah chu hile Thangjailen Singsit ahin. Min eihet dan chun Jajai Singsit tin eihe uvin. Chuteng le kei hi kanu kapa kanao thum aumin, Langol a khun aum uvin. Kei kachanga Churachandpur langa na katoh jeh a, kanatohna muna kaum. Kum bangjat mi la hitam? Kum 25. 25. Kipa ka um mama a. Ahile, tu hun masa a te chutoh tu hun a bang na la sem em? Tu a hi Churachandpur a RS workshop a na katoh. Kipa ka um a. Ahile, lasak hi bangtik kum a pat hung kipan la hitam? Lasak, music lam ahi, chule solfa training ho vel hi la nei kha em? Lasah na hi kum 16, 2016 a chun kahin sa pan in. Solfa training jong kanei poi. Training ima um poi. Oh, nangma thepna tak a mo. Talent ti ta hitin. La o angei mama jeng a, YouTube ho vel a khun la lasak ka en a, keima mimal in le ngai kasa khop mai a mo. Ahile la talent hi maban a hin chepi jel ding la ti em, bang lunggel la nei em? Chepi jing di chu kagel tho in, mipi deidan hijongle na. Mipi jong eideisah tho in kahe in ken jong. Kachepi jing ding hi ti. Kipa ka um mama a, ama ban la hung sep kit ding la kinep um bok a mo. Ahile album hi la sem ta em, sem dingin kigotna vel la nei em? Album chu sem ding chu kigo tho, kakigo poi. Ajeh chu album sem hi sum tamtah lut hin na. Video khat seh seh sem jongle 8000, 9000 hung lut hin. Album chu kei a dinga chu natoh workshop mi hitile mi hausa lou dinga chu hahsa e. Ni mama a mo. Ahile tuhin tangval Jajai Singsit in asak la video clip chomcha ala en hitiu. May you walk with sunlight shining and the bluebirds in every tree. May there be a silver lining back of every cloud you see. I packed my clothes and I caught a plane. I had to say, Johnny, I had to explain how my heart was filled with her memory. And asked my Johnny if she marry me. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. But most of all, you're my best friend. Aw, ka ngai nunglui jamol le mun, tilai in chang ding mo. Don chang ni hin ka ngai nunglui le mun, Video clip chomcha i et jou nung un kihoulimna ban ala jom kit hitiuvin, ahile Tangval Jajai, lasa ho lah a hin ko la ngaisang pen em? Lasa ho lah a hi kei ka ngaisang pen chu hile, mi jousen jong ahet ka ginchat in, Jimmy Lamboi, Jangkholam, Lalui sa, ama chu ka ngaisang pen ahi te. Ahile, nangma lasak hi mo, Pathen la toh love song hi apani a lasak khom ahem? Pathen la toh love song chu ka sa khom tho e. Ai nangma ngaidan in Pathen lasak toh love song lasak khom hi bangtin la gel em? Pathen lasak toh love song sah khom hi kei mimal a ka ngaidan chun ka gel dan in na. Akhohna um behseh in ka hepon. Khoh ka sa poi. Pani a. Love song sa hun a chu kisa tho gospel tile. Gospel sa hun a jong sa thei tho na. Aphat kha khom toh ngai mo. Ahile kipa ka um kit a. Laphung min hi Singsit ahi. Ahile atamjo ahin Hmar pao le pao dang dang hi la tho mun in ka he. Jeh hi bang jeh ka hem? La umna mun jeh ka hem ahilou le, ajeh pen le hung gen peh thei de. Hiche question hi Facebook, WhatsApp ti ho a jong atam in na. Hilai mun seh seh jong hi hin. Hichu ka sei nom pen chu hile kei hi ka neo a pat a hi mun dang dang a um ka hi in na. Ka hung pen lha a pat a hi Kol lah a ka um na. Chuteng le chu jou a chu Meitei lah a ka um kit in. Chu Meitei lah a ka um jou a, eimi ho lah, eiho lah kiti hi le na. Eiho lah tilou chun, Hmar ho lah a ka jong ka um in na. Hichu ka umna jat jat hi jeh hin kei jong pao hi ka mix soh kei in. Pao jong chu ka them pon na, them tah ka nei hin ahivang a bon a hin ka mang thei soh kei. Apha, pao tampi, pao khat chau het sang a kha pao tampi het kha phachom jo ahi mo. Ahile, i society sung a hin music lampang hi khanletsakna dingin bangti gol in pan kila le ti lunggel anei em? Music langa eiho society a hin neh holna a mang dinga vang eiho society lah hin na. Ahithei tahtah hi lai in, chujeh chun music lang i khantou theina dinga hin nu le pa hon i chate music lang panga ki support le. Chuteng le, chi i khantou thei louna tah jeh u hi, music langa neh le chah kilo hi ahahsat jeh hin nu le pa in jong na, adeisah behseh pouvin. Chi chu hin support hen lang hile, chi sanga hi music langa i khantou ding ka gingchai. Ahi mama mo. Tua i nu i pa ten i sep i bolna jouse u hi ei tasot leu, tu sanga i dinmun sang u hin, eima mimal le kiha bol chet le mo. Chi sang hin, dinmun hi hung hoi jo di ti kinep a um a. Ahile, thudot ka hung nei masatna lama khan, workshop in na ka sem hi la ti mo. Ahile, jeh hi la nasep pen hi chepi jing di la ti em, ahilou le nasep dang khel di ti lunggel la nei kha em? Insung miten music lama la lut hi ahung doisak u ahem? Tua nin chu a i sei banga chun music langa hi ahahsatna lai jeh in na eiho la. Natoh jong chu workshop lang pang jong chu akilha di thei, akilha thei pon na. Ani a ka bol kop angai tan. Chi chu hi mai. Tutua khat pen pen ti um thei nai pon mo? Khat pen pen ti um thei nai lou. Workshop lang ka lha le, lasah langa chi tahtah thei nai lou na. Lasah langa chi tahtah le hi, ahi thei lou jeh a chu workshop lang chu ngai kit. Ani ni a. Ahile, aban hi, nungak ti a dingin the most interesting question ti ta hiten mo. Ji nei ding ti vai la ngaito kha em? Ahilou le, ahile, ji nei ding bang hitabang le chun mo, ko jat mi ahilou le, bangti gol numei hina mo, la doisak a um em? Ji nei di chu akichapang nalai in na. Ka gel jong, ka gel behseh hi lai e. Ti hin, ana ki um phot le, career lang joh hi kiha bol joh le na. Natoh lang. Chuti ji nei chu le, jo teng alou thei lou hung hi tho di hi. Ahivanga nasei dinga kidoi chu, hung kidoisak chu ahile mo. Ji ding, nei bang, nei di bang hitale chun, ti ahin mo. Numei nadoi dan aum chu la mo, bangti gol numei nadoi em, ko jat mi, di la ti em ti. Ji chu hile, jat dang dang sang chun ei jat mi hi chu kidei jo in na. Personality. Nungah, numei khat hina personality nadei. Personality hi nungah chu apha, Pathen he, hihen lang, ching hen lang hile. Hichu kei kadei hi. Ajeh chu ei kiching behseh jong, mi ching behseh jong akipon na. Lhagao lama jong hat behseh jong akipon. Chujeh chun lhagao lama ihat lou koma jongle ei tosot thei di. Chuteng le, chihna thepna langa jong na, ei tosot thei di mi numei chu kadei kei chu. Kipa ka um a, nungah ten le het diu ka kinem a. Tangval Jojai Singsit in bangti gol numei adei hi, tu chun ahung gen doh ta, ale kihet chet un la. Aban hi, eiho, eimi film mo, hihen album ahi tahen. Ji ho jouse lak a hung pang ho lak a hin ngaisan, na ngaisan pen. Actor, actress ti ho nasei na chu na ta chu. Chi ho chu kei eimi film ka ve behseh hi na. Chu actor ho jong chu alim u chu ka he nan, amin u jong hi ka he behseh pon. Chi chu koi pen tah chu ham ti chu, amin ka he poi. Album sem dingin doisakna ti chu mite apat a sponsor nom bang hung um tale bang lung na gel ding? Album sem ding chu sponsor nom ti chu le, ei jong hao akihi lou jeh chun na, ei a dinga chu chance hoi tah ahi nai. Ahivang, i la dei ti um in, kei hi, kei ka la dei bou hi ka sa nom in na. Chujeh chun sponsor ahung hi teng le amaho la dei chu hung ngai ding kei. Chujeh chun la dang dang hi ka sa pon, kei hi dihset na country ka sa ahi jeh hin na. Kei a dingin ha chu hahsa tho e. Sponsor nom um jong le na. Ahile, a sponsor dite chun la doi, nangma doi pen kha mo. Chu hile. Sponsor nom ta bang leo. Nom mo. Ahile, kipa ka um a, tu hin, la sak them ho hi i et ahi chun, kingolsah mo, kiletsah, chule kineosah ti hi mi jat, mi hi jat chom chom a ki um mo. Ahile nangma ngaidan in, la sak them khat hin bangti gol hin dan nei le ti lunggel la nei? La sak them ti hi eiho lah a hi, hung hi teng le, min ahin het soh kei ahi in na. Mi jousen ahin het jeh a chun, ama jong masanga ana um dan bang, thil mi vet dinga hoilou na, phalou a bol chu apha tapon, mi jousen ahin vet ahi tah jeh chun. Masanga ana um sanga na, hoijo a ahinkho a kivet angai din ti ka gel e. Mihem nangma, mite hi tulai, tu le tu dinmun a hin i et ahi chun, nangma hung ngaina da hung ngaisang hi nisin in apung jing a mo. Ahile CCpur chou a la sak performance kha hi talouvin, mun dang dang a perform la va bol di, mo la phat la va pek di kha mite hung doisakna ahi, jeh hi nangin bangtin la gel em? Chi hi la sa ti le hin, ei a dinga bou kisa ahi pon na, mipi vet nom ding kibol ahi jeh chun, CCpur seh seh hilou jong le, mun dang a jong le min kou jong le na, chi di chu ka gel e. Hoitah mun chan hile min chilna hung nei le chi di mo. Hoilai mun hi jong le, koi koi jat dang nam dang hi jong le na, chi chu min ei deisah le chu alou thei lou ka chi di chu. Kipa ka um a. Tangval Jajai Singsit, chilna nei nom ten, a la sak ngai nom ten, a perform en nom ten, la chil chan un, hung kalsong dingin, jitah mun a hin, ahun chenga kisa jousan, ready san a um jing hi ti chu kahung gel nom ahi. Ahile, tulai hi love song lam sang ahin mo, love song la sak sang ahin, gospel la sak jok hi popular jon ahung umdoh ta mo. Mite hi thagau lama hung hat jeh ahi dem, ahilouleh gospel la sak hi angai ding tam jeh ahem, nangman bang ngaidan nanei? Kei kangaidan chun na, gospel ahung popular jo atile, eiho society hi vet le, ibon un Christian ihi soh kei uvin na. Chujeh chun Christian popularity ahung tam dan na. Ahung tam jeh hin gospel la ngainom jong tam inte ti. Jilna lam educational qualification hi la bangchan la jou em? Education. Jilna hi mi bangin sangtah kajil pon. Kei kajil chu class 7 na hin kahai tan na, 2008 ahi kaging cheng class 7 kana hai chun. Bang jeh pen a la hai mo? Bang jeh a lekha sim chu la ngah? Lekha sim hi ka line toh kitoh lou ti ding ham, kahina hi mong mong lou na. Lhoh in jou lou. Chuteng le Churachandpur a kapi in jong kahaina sot tan na. Kapi, Churachandpur a kapi in jong eidong jin. Jai, lekha sim nana ngah ahi, na kisih am eiti jin. Kisim nom talou mong mong hi jeh chun na. Hitia chu sim nom lou kahi. Ahile, class 7 chan hi bep dingin, la la sak ho hi atamjo English la ngen ahin mo. Speaking le fluent la thiam mama a mo la la sakna. Ahile tu lekha sim la ngah jo in bang la la bol em, bang na la sem, music lama la sak lam hi la hung kipe ham ahilou le bang la bol em? Ka ngah hi, kei lekha sim ka jo lou mong mong hin na. Ka sim genthei hahsat jeh jong ahi deh pon na. Ka pa ka nu in jong phaten sim in eiti na, kei ka na nop lou mong mong ahi ti. So. Nu le pa ten doisak nang jou lou mo. Lekha sim sangin thil dang joh bol jong e ka tia workshop a na. Oh, oh. Chu ka toh jo ahi. Lekha sim la ngah ahin workshop la join jeng mo. Ahile, bang 2016 kum a la sak hung kipan mo. Ahile, jeh tah ahin la first debut album mo. Hi amin bang ahem, bang tik hun a la hung sem ahem? First debut album hi, album ahi hin na, video khat seh seh hin, cover video hin, chi chu, chi hung kipatna hi, kei hi Churachandpur a Senvon Drugs House nei ho na, U Sanhim, Sanhim kati uvin. Amanu chun achanu jineina dinga hi la na hung sah ding eiti in na. Track ho ka sem sah uvin, GRS Studio na. Churachandpur a track ka sem sah uvin. Cha chu ka hin sah le, mipi ho hin Jim Reeves toh kilou e ti na. Ahin sei uvin chu, chuteng le mipi kipa dan chu ka vet le kei jong ka thanom in na. Chuteng le chu chu, a studio a track ka sem sah uva chu, ahung record sah pai na, record ti le, record mai mai, tah tah record hilou. Record mai mai jong um a ta. Tah tah record jong um hi a na. Record mai mai jong record pe in, chi chu ahung pe in na. Chi chu ka loi hon ana kikoi uvin. Chi chu, ka loi ho hi Christina ti ho toh kivop na. Chi chu ana ngaisah uvin. Chi pa toh hin la sa khom tang o ana ti uvin na, Christina koma. Apa na Christina toh jong ka hung kihou hon in. Chi chu bol hite ka ti hon in, la ka hol hon le, Don't Cry Johnny ti. Ka hin hol doh hon in na. Chi chu bol hite country. Hi chu la sa le country hi ding ahi ka ti a na. Country ka hung bol hon le. Chi chu first time ahi in. First debut na. Debut cover song ahi in. Chi chu lha gup sunga hi 1 million view pha in na, chuchu. Chua pat na chu min jong eihin het ahin. Chuchu first time ahi, ti si. Oh, first time. Ahile, eimau Kuki society i nam sunga dinga in le, cassette tampi, la tampi, sem tampi um ta. Jijat view mu kha um nai po mo. Pachat la um khop mai a, kipakpi le la um a. Within 6 months a, 1 million val jeng view nei kiti kha avang mama jeng a mo. Ka hung kipakpi tak jet a. Ban hi, workshop a nasep toh lasak lakop hi bangti gol haksatna la tuak em? Workshop toh lasak ti, natoh ni tabang ahi in na. Chilai a hi, lha khat, hapta khat sunga hi Sunday seh seh ka chol u ahin na workshop hi. Chi sunga chu program khat ni thum ahung kijom phat le hin, ka natoh ka dalhah ka che ngai ji in na. Chuteng le ka che jong ka che tho in, chuteng le tua ka workshop umna te, Pherzawl lal ahi uvin na, Pherzawl haosa te ahi uvin. Amaho jong lunglen tah a ka chena di program ho cancel lou in na. Ei chesah uvin. Chuchu amaho chunga ka kipa thu ka sei nom hihen lang na. Chi ahahsatna chu, natoh di workshop a chu kila hin na, ni thum a jo di ti aum jin, ahilou ni ni, ni khat a jo di. Chi ho chu, program dang lasahna di hin nei teng le, chi i toh ban chu kidalhah kiche hin na. Chi chu ahahsa tho in, chuteng le kei a dinga jong workshop langa loss. Chuteng le lasah a ka chena sum jong eihung peh leu chu kila in na. Ahivang mi lasah dinga jong kou chu, chijat chu neipeh in kiti thei ahi pon na. Neipeh, eipeh jat jat chu ka kila ahi jeng in. Ni khat a workshop a 3000 ka mu di chu abang le lasah ka che, sum eihung peh lou jong um in, tichun ka loss jong atam in na. Abang chu kimu hoi tho, lasah a jong tam deu hung peh jong um tho na. Chu ahahsa tho in ni kop tabang hi ji chu. Nani hi kop le haksa mama ahin mo. Ahile lasa hin hoitah gam gam tiang la che ta em? Lasa hin tu sunga ding chun agamla pen a, Mao, Punanamei a, Minister L Dikho in eikou in na. Cha chu student ho crusade abol un cha chun, gospel la in ka kimang cha in. Chu, chuteng le, Manipur High Court a jong ka che tan na. Kangpokpi ti ka che in. Tu hapta kit jong le Pathen in phasah le Silchar a che di ka go in. HSA hon na. Hmar Student Association hon eikou in cha jong chu ka che di. Kipakpi la um a, ahile lasa khat hina ahin na, nek le chak bangti gol nek in aphai tin la gel em? Eiho la ahin neh le chah, lasa dinga chun, diet ti hi akibol behseh pon na. Hijongle, kei ka ga het dan, mi sei dan hijongle, ken ka het dan hijongle, tobacco ti ho hi, ha kineh da le na, talab, kuwa, zarda ti ho hi neh da le hin, ho jong hi chi sot jon te tin ka gel. La o hi, la hung penpi o ahem ahilou le, tua la o hi ahung sok theina ding ahem mo? Nangma kibol hat, practice hat che ka, la o hi hung hoi ahi em, bang ti em? Hung gen thei ding. O hi kei ka experience dan chun masang nga ti leng na la kana sa ma, masang ahin ka o hi aneo in na. Tua ka min asei jin, na pao le na o neo in la, na sa le na o len in ti vang chun na. O, kei a original tah ka penpi chu le o neo ahin, bass behseh ahi pon na. Chi hi practice jong aum tho in na. Practice jeh jong ahi thei in, o hi akisem thei kati nom. Ahile, viewers te hi, Impact TV tu i talk show entu te ho hile, lasak lunglut mi bang ana um ding ahi va mo. nangma a pat a ajildok thei u, lasak athep theina ding u, ajildok thei u, bang la genpeh nom um em? Kei a pat a jildoh thei, kei jong kajil pon na. Amaho dinga kaga seipeh nom tah chu kahet dan tah hile chu practice bol jing hi, practice hin mi akha suhkhang tou in na. Practice hi ha bol in kibol hen lang, chuti le chu amaho dinga jong khantouna nei thei ding ahi ti. Practice hat ding mo? Practice hat hi poimo pen. Tuteng ahin la lasak ho hi pao bangzat in nasa ta em? Pao hi, lasak hi pao dang dang in jat chom chom, Kol pao, chuteng le eiho pao hin na. Chuteng Hmar, Paite bon in kisa thei le chu kanom in. Jongle tua kasah hi, eiho pao la hi kasa hih lai in na. Ajeh chu, eiho la a, tua Hmar la a ka um jeh in, Hmar la a Churachandpur ka um a pat a la kahung kipat ahi bou in na. Ka kipatna jong asot nai pon. Chuche teng le Hmar la a ki um jeh a chun, Hmar ho toh kinai hi jeh chun na. Hmar la chu khat kana sa tan. Chuche teng le Sap la hi ahin. Hichu Hmar la kahung sahna jeh jong hi min ahet nom kagingcha in na. Eimi pao nasa hih in, Hmar la nasa ve tiu. Hmar hijongle, eiho hijongle, thakhat ihiuvin na. Hichu boina ding umpon kati. Chu Hmar la a ki um jeh chun Hmar la lui kana ngainom tho in na, kei jong la lui popo hi ka ngainom in. Tua Hmar ka la kasah pen hi, asemtupa na, asempa koma kaga thum ahi in na. Chu Churachandpur Hmar la a ki um jeh a chu, Hmar toh kinai jeh a chu, gangthei a ka kilah thei ahi jeh a chu na. Amaho toh kinai joh chu Hmar la chu kaga thum in kasa in na khat chu. Tua video sem vang chu um deh pon, ahivang Hornbill Cable hon ana upload uvin na. Martyrs Day a kasahna chu ana upload uvin. Hichu ahi nge. Sap la le Hmar la bou kasa nalai tu. Ahile music lam hi hetna la nei em? Music hi, la kisah vangin music lampang hi kathem behseh pon na, guitar jong hi. Chu them behseh jong kahi pon, ahivang kasah thei kham chu kakitum thei ti. Guitar ma. Ahile la la sak doh kha, Hmar la hi khat ahi mo. Ahile English pao a hi, sap pao a hin la bangzat mong mong hem la sak doh? Sap pao a hi ni kana sa in, chuong chu ka la dei ngen ahi in na, ka favorite la, You're My Best Friend, chule May the Good Lord. May the Good Lord Bless and Keep You. Chuteng Don't Cry chu thum. Thum ahi, na. Thum. Hmar pao a khat, chutoh sap pao a thum mo. Ahile, Don't Cry Johnny, Christina Sakum toh nasak a khan, viewers hi 1 million val la mu a mo. Ji chungchon a hin, interview ho va, ahilou le magazine ho vel a hin mo. Kihouna, kihoulimna, ti ta te tu tabang a hin mo, tu gol a hin, la nei kha ta em? Masang, hapta masa jep a chun, Hornbill Cable hon na. Churachandpur a Hornbill Cable hon ahung la uvin interview. Chuchu ahin, chuteng le, mun dang a khat, numei khat in ahung text in na, Bangalore a. Ama jong chun, phone ahung bol in interview ho bang ahin la in na. Chuchu amaho chu le, ipi ham jong ka hechen deh pon ahivang, ka het tah chu le BOA, Board of Achievement ti na. Cha a chu ahung la uvin, ajih tho uvin na. Ka picture toh ka la sah ho YouTube link a koi uvin. Chuteni chu. Ahile, tu le tu a Kuki chapa khat hina hin na. I nam sunga boina ho mo, nangman semphat dinga la doisak a um em? Tu le tu a i dinmun a na, na pohnat na lainat semphat dinga na dei. Semphat dinga kadei hi, eiho lah hi fraction atam in na. Semphat ding ti chu kiha sei da hen lang hile, unity hi kihi thei hen lang hile, chu kanom tai. Unity poimo pen in na. Ahile tuhin ikihouna le achaina lam chu hung tong tau ta. Tuhin chai masang ahin, la fans te ti ta hitin, i talk show entute, Impact TV channel entute, alungkim theina dingin, la khat hung sa thei le chun ti request kahung bol nom e. Keima kadei penpen chu hile, You're My Best Friend hi ahin na. Chuchu kachena jouse a jong kasa thou in, lai a jong kahin sah ding ahi. You place gold on my finger. You brought love like I've never known. You gave life to our children and to me a reason to go on. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over, you still be everything that I need. You're my bread when I'm hungry. You're my shelter from troubled wind. You're my anchor in life's ocean, but most of all, you're my best friend. La chu angei khop mai a mo. YouTube a kangai sangin le tua la sak chu ngei kasa jo. La them khop mai a, kipakpi la um mama, ajeh sanga hin, la hung minthan jok ding le kinepna hi mo. Album le hung sem jel in la tin. Lotinna thak thak te le hun mun la tin mo. Ahile muntina viewers ho, fans ho kenga, gen nop mo, vailhah nop nanei le. Muntina viewers ho koma kasei nom chu hile, nei support na chunga kipa thu kahin sei masa in. Chule avela bol jong, la jong le ipi kahin bol ho, neina support jing dingin ti kahin sei nom in ahi. Ka um a, eiho tu le tu a ikitosot theinau chu support na. Support bep hi ibol thei u ahin. Mi khat in album hung sem hen lang ipi ahin bol tei jongle, mipin itosot theinau chu, kisupport to mo, jeh chou kha ibol thei u ahin. Ahile tuhin achaina penpen in, Impact TV Kuki Channel chunga hin mo, producer hita hen, semtute jouse chunga hita hen, bang gen nop nanei em? Impact TV Kuki Channel a hin, kipa thu lentah kasei nom in, chuteng le, producer Pu Khailun a koma jong ama jeh a hilai a talk show nei thei dinga ka um jeh in ama chunga kipa thu ka sei in. Aban jong machal diu ka gingcha in. Chuteng le, hitabang talk show bolna thei platform hoitah neina bolna chungchang a kahin kipapi lheh uvin. TV Kuki Channel. Kuki Channel hi tosot u hitin chisanga machal theina dingin ti jong kahin sei nom in ahi, ka kipah e. Keiho le na chungin ka kipah e, la hun mantam tah, la hun, lei hun pe uva mo, jeh tah a talk show i nei theina ding u hin la hung kalson na chungin Impact TV Kuki Channel thakhel in, thasik in, la chungin avel in kipah thu kahin gen kit e. Tuni talk show i nei nau hichan chun chai ahita, Impact TV Kuki Channel entute jouse mangpha.